los núcleos de tormenta que se están formando en este momento en el norte de Sinaloa, sur de Sonora y en la parte oriente para acá, para la zona serrana, donde estaremos checando unos momentos más sobre las precipitaciones que se van a presentar. Van a ser generalizadas las tormentas de este fin de semana, hoy, mañana y pasado. Todo es derivado de la humedad que está generando esta zona de inestabilidad que se encuentra en el Pacífico, pero también no va a haber tormentas de las partes serranas. Todas las tormentas que se presenten desde el día de hoy hasta el día lunes van a ser por la parte costera.